Délaisse les souvenirs des prairies et des beaux terrains fleuris. Laisse le voyageur et oublie ses adieux et abandonne. Et regrette une époque accomplie où les pages de ton registre furent noircies alors que tu n'as pas encore fini ces actes horribles que tu cautionnes. Dans combien de nuits as-tu perpétré des péchés que tu avais prémédités, car tes désirs tu n'as fait qu'écouter au fond de ce lit que tu affectionnes. Et combien de traces as-tu suivi pour innover un ignoble délit? Combien de repentirs as-tu trahi pour un amusement qui te passionne? Et combien as-tu été audacieux face à l'empereur suprême des cieux, affrontant sa diligence sans être soucieux, ni sincère dans ce que tu marmonnes? Combien as-tu profité de ces cadeaux? Combien t'es-tu senti à l'abri de ces complots? Combien as-tu jeté ces ordres derrière ton dos, comme des chaussures que tu ne trouves plus bonnes? Combien as-tu galopé en jouant? Combien as-tu pris la parole en mentant, sans trouver ton devoir intéressant, comme si tu n'avais d'engagement envers personne? Revêt alors le costume du regrettant et pleure des larmes mélangées de sang, avant que tes pieds ne t'abandonnent impuissants et avant que tu n'achèves mal ta vie sauvageonne. Et humilie-toi comme celui qui avoue responsable et cherche refuge comme le ferait le coupable, et désobéis à tes passions et écarte-toi, ô misérable, d'elle comme le fuyard qui détalonne. Jusqu'à quand tu oublieras et t'éloigneras, alors qu'une grande partie de la vie est partie déjà dans ce tas de nuisances et cet amas, et pourtant tu ne retiens pas quand on te sermonne. Ne vois-tu pas la vieillesse dessinée en toi, des signes que tu ne peux ignorer? Et certes le décès a été annoncé à celui qui a la tête qui grisonne. Malheur à toi, ô âme, vas-tu t'efforcer à tout faire pour enfin être sauvé? Sois obéissante et aie une attention purifiée, et sois attentive aux conseils qu'on te donne. Prends exemple sur ceux qui sont partis dans les siècles passés et ont péri, et prends garde face au jugement d'être surpris, et ne sois pas comme celui qui s'illusionne, et dirige-toi vers le droit chemin, et pense à la vitesse de la mort et son entrain, et n'oublie pas ta destination demain. Un trou vide où le silence résonne. Quelle douleur en pensant à la dernière demeure, là où seul règne la solitude et la peur, là où nous ont précédé les premiers voyageurs, et là où iront les suiveurs qui l'étalonnent. Une demeure dans laquelle on sera déposé et accueilli d'une étreinte abusée, après avoir connu l'espace et une liberté supposée. Seulement 3 coudées la dimensionnent. Quel que soit l'occupant, nulle différence. Qu'il soit un stratège ou un idiot sans intelligence, ou un indigent ou quelqu'un dans l'opulence, comme les rois dont la richesse foisonne. Puis après la tombe, le rendez-vous dernier, qui concernera autant le pudique que le grossier, ainsi que le débutant ou le disciple confirmé, et celui qui a reçu des ordres et celui qui ordonne. Quel bénéfice pour le pieux qui s'est préservé, et quelle victoire pour celui qui a été sauvé d'un jugement destructeur et aggravé dans un jour où tout le monde frissonne. Et quelle défaite pour le rebelle indiscipliné qui a dépassé les bornes et a transgressé. Et le feu de la guerre, il n'a cessé d'attiser pour une convoitise ou un repas qu'il affectionne. Ô toi, le seul sur qui on peut se reposer, ma peur ne cesse de croître et d'augmenter, tellement j'ai pu cumuler des péchés durant cette vie gâchée qui m'emprisonne. Sois indulgent envers un esclave irrévérencieux, et aie pitié de cet être qui pleure silencieux. Tu es certes le plus digne des miséricordieux et le meilleur de ceux qui pardonnent.